mene žena do dućana, gurnula mi u džep nešto para, sastavila spisak šta da kupim, a šta ću kad je usput mi kafana. Zvala me jedno 20 puta, da mi se nešto okolo luta, a ja joj na to rekom bez pardona, šta ću kad je blizu kladiona. Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu, ale gire ti čina na desetu, kad saznaš draga da zapio sam djecu. Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu, ale ne gire ti čina na desetu, kad saznaš draga pio sam djecu. Poslala me žena do vrtića, stavila je klince u kolica, a ja nisam znao da ih vratim. Rakija me nastavila prati, kaže hoće sad da se razvede. Danima je bilo izvan sebe, a ja joj rekao samo naprijed draga, nikom više neću da se pravdam. Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu, al ne gine ti čina na desetu, kad saznaš draga da zapio sam djecu. Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu, al ne gine ti čina na desetu, kad saznaš draga da zapio sam djecu. Idemo! Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu, al ne gine ti čina dva nestercu, kad saznaš draga da zapio sam djecu. Možeš me tužit socijalnom radu, što na kući nemamo fasadu,